Dia minis. Komu gosi, maioria parti di algen sa ta fazi diretu pa mostra algen kuze ki sa ta kume. Oji N rizolvi na mostra nhos kuze ki N sta kume tanbe. Minis, ja uns dias ki N tinha vontadi kumeba kostela di porku grelhadu ku aros ku un saladinha na ladu. Onti N tenpra nha karni, N grelha oji pa mi N kume ku nha aros ku nha saladinha. Má nhos spera, ten ki verifika un kuza primeru. Verifika un kuza. Verifika un kuza. Hum. Alô, sim? Bom dia. Bom dia, Dr. Pires. É a senhora Itelvina Lopes. O quê? Chamar mais logo porque o senhor está ocupado. Não, não, senhor, é, é fácil, é uma pergunta fácil. É uma perguntinha pequenote. Sim. Como trisontonte, o senhor me disse para não comer carne de porco. Eu só quero verificar se com grelhada com tudo. O quê? Com grelhada com tudo? Não, fronta não é só do lume do agu, não. O quê? O senhor não compreendeu? Não, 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 só papiar com o senhor. Só rasmungar sozinho. Sim, obrigado, um bom dia. Ben bazófia, fika só ku bazófia. Ma minis fronta ten, ha? Fronta ten. Fica fronta mundo. Fronta. Nha gente, forte fronta. Tudo nhos ta ri. E fla pa ka kume. E ka fla pa N ka xinti txeru nen pa ka txupa. Oji N sta sima kes rapás di fóra antis, ki ta namoraba pikenu, ta spera pa ten idadi pa brinka mamá ku papá. Ki óras ki imigranti ba féria, ta krapu ta toma. Es ta fika sima mikro-onda, kenta kumida pa otu ba kume. Oji é si ki N sta. N faze pa otu ba kume. Fika so ku txeru, sima es es fika so ku namoru. Ah, divagar na mundu.